YouTube. Yuh done know what time it is, yuh know, gang. Yuh see mi, di Don back inna di lab. Yuh see mi a seh, mi nuh haffi seh 40, cause 39 good, don't it? Yuh done know Code is Life. Yuh see weh wi a deal wid. Yeah, man, wi deh wid Intence. One a name Life Fi Live. A waan check it out and see weh Young Boss a deal wid. Intence been on a roll, man. Been dropping some bangers since he been back. Yuh see mi loving the vibe that he came back with. Loving the style that he came back with. Kind dog kinda rebrand himself without rebranding himself. But Intence is here, man. A drop some bangers, dogs, fi di thugs dem and fi di ladies. Yuh see mi a seh? And deh wid a new one, deh one name Life Fi Live, which is right. Yuh see mi a seh, yuh cyaan dead life, yuh haffi live life. Don't it, gang? Yeah, man. Mi like di one, mi like title di one, Life Fi Live, gang. Wi check it out and see weh di dog a deal wid. Sure di dog deh pon some, like, lavish, poppy ball, maybe some motivational thing. Yuh see mi a seh? Wi see weh di dog a deal wid. Yuh see mi a seh? Intence, Life Fi Live. But before that, hit the like and subscribe button, gang. Come on, man. Mi nuh haffi seh nothing, man. If yuh know di code already, man. Oh, I'm here, man. Yeah, man. Help mi hold up mi stress. Hit the like and subscribe button. Let's get it. Big tune that, yuh know. Intence find it when him find di tune deh. Cash Code. Paper Powered Music. Paper Power. Bloodclaat life out deh fi wi go living up. I just see billing up, make money and chilling up. Big spliff on the balcony building up. Who nuh rate mi, rate mi when dem see mi now. Far from far, dog, I'm still a grow. Blessing just a follow mi up. Dem coulda figure out. I know all yuh nuh see the bigger picture now. Richer than last year, dog, so mi richer now. Easy, easy. I'm liking this one. I'm liking it. I'm liking it. I'm liking the visuals clean up. Oh, no. Crispy. Crispy. I want I must see Cookie Crisp. Yeah, man. Seh, yeah, video crispy, no blood, please, easy. Make sure seh my video crispy too, yuh know. Intence thing clear, yuh freak. Yeah, man, like it, man. Dog style clean too. Yuh see dog up inna di store deh. Like, yuh know, some Gucci, some Louis. With a big Rolex, plain Jane pon him hand. Yuh see mi? I seh, no, weh deh? Yuh see, big pull up, yuh see that dog, big, plain Jane rolling and pull up and pull up. Weh deh? See deh? Plain Jane rolling. Easy, no, man. Talk to him with the ice out pinky. Go on. Money and chilling up. Big spliff on the balcony building up. Who nuh rate mi, rate mi when dem see mi now. Far from far, dog, I'm still a grow. Blessing just a follow mi up. Dem coulda figure out. I know all yuh nuh see the bigger picture, yo. Richer than last year, dog, so mi richer now. Life been a teach, dog, I'm still a learn. Yes, man, wi haffi a learn, man, in life a teach. How di go do? Make gold from stone when dem dish mi dirt. Drive out another Benz when dem a look for us. Mi gain a bag of enemy, but I seh turn, make gold from stone when dem dish mi dirt. Drive round inna di Benz when dem a look fi hearse. Oh, I'm too mad. Oh, I'm too bad mind. Go weh. From stone when dem dish mi dirt. Drive out another Benz when dem a look for hearse. Mi gain a bag of enemy, but Jah Jah with mi first. Shout up a bag of gyal, I mean a bag of germs. Gyal a long on tongue, naked, nah have no man a nurse. The amount of dollars stack up. Shout up a bag of germs. Gyal naked, nah have no man a nurse. Bro. Out another Benz when dem a look for hearse. Mi gain a bag of enemy, but Jah Jah with mi first. Shout up a bag of gyal, I mean a bag of germs. Gyal a long on tongue, naked, nah have no man a nurse. The amount of dollars stack up, pack up now for bother yours. Shot any wrong. It's a amount of dollars pack up, stack up, mi nah fi bother yours. That is it. Rich, wi seh, no. Dollars stack up, pack up now for bother. Gyal a bad though, yuh know, dog. Yours. Shot any wrong, gone in another world. Some bloodclaat life out deh fi wi go living up. I just see billing up, make money and chilling up. Big spliff on the balcony building up. Who nuh rate mi, rate mi when dem see mi now. Far from far, dog, I'm still a grow. Blessing just a follow mi up. Dem coulda figure out. I know all yuh nuh see the bigger picture now. Richer than last year, dog, so mi richer now. Drive out the Benz and dem. Drive out the Benz and dem, man. Go on. And I'm meds and dem. Left out of the Benz and a plane, mi got mi friend. Got three gyal fi link up inna the pool pon the ends. Dem nah no sense, dem pop pill now, and dem a give mi head. Bike up the thing, my dog. Tough up the ends. So do the fence quick faster than the fence. You dem haffi reach out, dog. No beg, no strength. A couple things tough up the ends, man. I want to dem, bro. That up inna the pool pon the ends. Dem nah no sense, dem pop pill now, and dem a give mi head. Bike up the thing, my dog. Tough up the ends. So do the fence quick faster than the fence. You dem haffi reach out, dog. No beg, no strength. Police now. You dem haffi reach out, no beg, no strength. Go on through. A police inna yuh pocket too. Yeah. Who do the fence quick faster than the fence? You dem haffi reach out, dog. No beg, no strength. Police now pocket, go and go ask Braga Benz. Some bloodclaat life out deh fi wi go living up. I just see billing up, make money and chilling up. Big spliff pon the balcony building up. Who nuh like mi, mi when dem see mi now. Far from far, dog, I'm still a grow up. Blessing just a follow mi up. Dem coulda figure out. I know all yuh nuh see di bigger picture though. Richer than last year, dog, so mi richer now. Life been a teach, dog, I'm still a learn. Make go on. Yes, man, yo, da Louis bumboclaat Scully a bad, yuh know, boy. Yes, man. Bad, yuh know, boy. I'm stone when dem dish mi dirt. Drive for another Benz when dem a look for hearse. Mi gain a bag a enemy, but Jah Jah wid mi first. Shout up a bag a gyal, I mean a bag a germs. Gyal a long on tongue, you can't have no man a nurse. Di amount a dollar stack up, pack up now fi bother yours. Shotty any wrong, gone in another world. Some bloodclaat life out deh fi we go living up. I just see billing up, make money and chilling up. Big spliff pon di balcony billing up. Who nuh, Who nuh lie, mi lie, mi when dem see mi now. Far from far, dog, I'm still a grow. Blessing just a follow mi up, dem coulda figure out. I know all yuh nuh see di bigger picture now. Richer than last year, dog, so mi richer now. I seh you dem, I seh I know seh, believe in yourself and bro. Believe in yourself. Believe nuh man. Believe nuh man. Believe in yourself. Dat man from mi always tell dem. Believe. Yuh see mi, a mi fi tek mi advice. 'Cause mi always tell unu, and then sometime mi likkle doubt come in and ray ray and throw mi off, dog. Believe, man. Believe through di doubt and di hard time. Yuh see mi, I seh, go on through. Can be anything yuh want. As long as yuh focus and put in di mind to hear that. I mean a boy and a girl telling you nothing, bro. I tell you that. Believe. That's tough. No boy, no girl tell yuh nothing, Dat Mafia. Yeah, but no boy, no girl tell yuh seh yuh can't do nothing yuh want, yuh can't do anything yuh want. Yuh see mi I seh, from now watch that, from now watch mi channel. Yuh see mi I seh, yuh can do anything yuh set yuh mind to. Nobody tell yuh nothing. Nobody throw yuh off. Nuh mek no doubt or no fear throw yuh off. Yuh see mi I seh? Yuh see mi? Nuh nobody problem throw yuh off. No people dem deal wid dem own thing. Yuh see mi? So when yuh sort out yourself and can help yuh, then yuh can lend a help, yuh know. 'Cause yuh hear people and your thing, and yuh see mi I seh, a fall off or shrivel down or ray, ray, ray. Build up yourself, man. Yuh see mi I seh, yuh can help from a place of just genuine, genuine care and genuine wanting to. Yuh see mi I seh? Yes, man. Intence Life Fi Live, gang. Let mi know what yuh think bout di one in di comment section. If yuh like it, definitely show di artist some love and support. Mek yuh know seh I did dance anyway. Yuh know what time it is. Yeah, man, gang. Yeah, Intence Life Fi Live. Done know Intence a bad artist. Very talented. We all know that already. We ain't gotta, you know what I'm saying? You know what, just understood ain't gotta be said. But he's been back, man. Rebranded himself and he back with some new bangers, and I'm liking it. I'm liking the new consistency. I'm liking the progress. You see mi? I hope he keeps it up. You see mi I seh, and just keeping us giving a banger. I wish he increased the consistency a little more, or the frequency. He's consistent, but the frequency could increase a little bit more. You know what I'm saying? Get more bangers off of Intence. But yeah, man, the tune dem we have solid and dem a bubble. Yeah, why fi di bubble? Dem a play, they circulating. And he's getting by his buzz and all dem thing deh. So we love that. You see mi I seh? Yeah, let mi know what yuh think bout that in the comment section. Chop it up, drop a request, all that good stuff. Yuh done know what time it is. Yuh done know where I deal with. You see mi I seh, gang? Till next time. Take care of yourself and each other. Love you guys.